Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, añí onorár bídiyo aijja ibá honó hóbor no. Óile bái, ei bídiyor mazé onorár aijja hodin hotá hoiyum de óile Donald Trump zibá asé bái, ibá illa Amerikar president boni baade ya ek hom mazé. Toi bái, ibá torfóttu noiya noiya hodin ham ókkol gorédde asé, kessú mazé kamiyab óiye, gorá mazé gorí félaiye, ar kessú goríbolla kucíc gorédde asé noiya ham. Keén noiya ham hoilé, yar agor zedún president ókkol guzori giyé bái, toi e honó president endilla ham ókkol bilkúl no goré. Endilla ham ókkol Donald Trump or torfóttu goríbolla bóli kucíc gorér, kessú mazé kamiyab ói giyé gorí félaiye kessú, ar kessú goríbolla bóli asé foijjonto kucíc gorát asé. Toi gorí félaiye de ki ar goríbo de ki, ínoré onorá añí furafuri detail cúndor gorí sobut só onorá buzái diyum ar bekkín dehái diyum bái. Ín óilde Donald Trump or torfóttu noiya ham goríbolla zin zin kucíc gorér íni. Toi bái, president bonibar fúañti fúañti, president no bonibar agottú íbar torfóttu hoiyé de, mane ziyán ki asé bái, illa Canada asé. Yían de Greenland ziyán asé onorá dekór diya, onorá Amerikar ziyán elaka dekór bái, orákottu ziyán asé onorá map yíanor mazé sóiya. E onorá, Donald Trump nize baade post gorí hoiyé de, illa ki asé Greenland ar Canada. Duniyar dec, mane Greenland ziyán asé bái, yían, íba óilde mane illa ekkán dec, Denmark or ekkán uggwá island, dhoóñr island, onorá zibá dhoóñr dekór, yían beci dhoóñr island, yían ar endilla ar uggwá ki asé? Canada asé, tarár dec duniyan añárar fúañti ekkán ói zagói, mane Amerikar ói zagói. Onorá map or mazé só, dekór de hondilla gorí félaiye, gumurare map banai tuli dahái. Donald Trump nize baade post goijjé, ín honó, aiccé honó Canada, honó Canada asé. Kintu Donald Trump or torfóttu president no bonibar agottú kucíc gorát accíl de hondilla hoilé, endilla asé foijjonto hoóat asé, Canadar hoóat hondilla hoór, mane tuáñra añára ki ói zagói, decor ekkán state boni zagói, tuáñra dec no táko, Canada dec no táko, Amerikar state boni zagói, en hoiyóre hoiyé. Yar baade bái onoráttu zibá Greenland dekór. Íba Greenland or babote yó Donald Trump or torfóttu yar age lóti hoóat asé. Endilla president no bonibar agottú lóti hoóat asé. Endilla ki bonibolla bóli ore, ítara decor elaka, area boni zaibolla bóli ítara kobza goríbo hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoóat asé. Aijjó foijjonto hoóat asé. Endilla Denmark or hoóat asé, zibá Greenland asé. E land ibá añáráre de félo. Denmark or hoóde, Denmark or hoóde bilkúl no diyum. Óra hoóde Canada hoóde añára kiyólla tuáñrar state boniyum sún gasún. Tor Amerikar mazé tui sola, añára Canada, añára Canada táibo, añárar decót añára Prime Minister alok. Greenland or, zibá Denmark or giya asé, Prime Minister hoóde, añára Greenland kiyólla toré diyum. Tor decóre tui sola, añára gin añára solai farir. Canadar Prime Minister hoóde, añára gin añára cúndor asé solai farir. Canadar public ókkole hoóde, honó dóronor state bana no zaibo. Tuáñrar Amerikar state kiyólla bana forer. Añára map or mazé dekór de endilla gumra mani gumrare endilla gorí post goijjé de, Donald Trump or nize official page ottu goijjé de. Toi bái, endilla ham honó president no goré. Arekkán decóre bái, añára decór mane state boni zagói. Mane areggwá island, ar Greenland or, endilla Denmark or torfóttu hoóde añára kobza gorí félaiyum, ibáre añára de félo. Ar decór diya uggwá kiyólla tuáñrare dibo, ín óilde Donald Trump e ki goilló diya, ín noiya ham goilló de hodin, añí yar age honó president endilla ham no goré bái. Toi iya ekkán noiya ham onorá dahái di ki, Canadare ki hoiyé de, añárar decór state boni zagói, mane dec no táikko, Amerika boni zagói Canada, baade Greenland zibá asé, Denmark or hoóde ibá asé foijjonto añáráre de félo. Kobza añáráre, ibá añáráre de félo. Denmark e no solaibo, Greenland ore añára solaiyum de, Greenland zibá asé public ókkol beca beci hom. Ere zun asé public ókkol Amerikare support goré beci, hétolla Amerika, Greenland or manúic zun asé unore beci, beca beci Amerikare fosón goré de yíanolla bóli Amerikare de félo. En hoiyé kintu Greenland or public zun manúic asé, land or mazé asé, manúic un hoóde añára Amerikar honó fosón no goré, añára yar beca beci cántit asé, tarár torfóttu hoiyé. Hétolla bóli ere, kintu iín óilde kucíc goré de duniyan. Aijjó foijjonto honó ekkán ottú kamiyab e duniyar mazé no óiyo. Toi bái, Donald Trump or torfóttu kamiyab óiye de, ín lekká de hoiyum onorá só. Ziyán onorá muúntu ekkán sóbi aiyér bái, map aiyér, onorá map yíanor mazé só, ziyán doijja dór háli zaga asé bái, ail Amerikar de ar Mexicor border or mazé doijja leká ziyán asé bái, ibár mazé onorá leká asé Gulf of Mexico. Gulf of Mexico hoi nam leká asé, kiyór mazé Amerikar de ziyán ki asé, Mexicor border or mazé ekkán dhoóñr onorá ziyán doijja dekóra. Yíanor mazé ki asé de Gulf of Mexico, mane Mexicor zaga elaka hoi leká asé yíanor mazé. Kintu bái, onorá e map yían sóiya, map yían añí nize baade thani loi de bái. Map yíanor mazé Donald Trump aái baade, map yíanor mazé Gulf of Mexico tolottu onorá só leká Gulf of America, mane America yó Mexico yó. Duni decór Gulf en hoiyóre mane ki hoiyé lekí de, kintu e yían bái Gulf of Mexico zeéñtte Google Map asé bái. E foijjonto Gulf of Mexico leká asé, Donald Trump foila bar president bone 2018 time or mazé, yá yó kintu Gulf of Mexico leká asé, e honó mamela kessú no, yá kintu ek hor president boni baade bái, foila Canada de Greenland, buzón bái, yá dusra bar, yá dusra, yíanor mazé bái kamiyab óiye, onorá map ot só. Zeén ehón kiyá, ehón añára kamiyab hás gorí kiyólla hoiyé de hoilé báiyain, yián bodolar mazé zibá Google Map asé báiyain, Google asé, Google to ehón Amerikar mazé. Ehón hoito apartment Amerikar, illa Facebook Amerikar, social media zin dhoóñr platform asé báiyain, bekkín Amerikar mazé. Hás gorí tolla ehón Google yián añára kamiyab óiye, onora só Google Map or mazé ki gorí diyé, Gulf of Mexico tolottú Gulf of America hoi lekí diyé báiyain. Iín Donald Trump president no bonibar agottú yián bilkúl no accíl, Gulf of ki accíl, Mexico accíl de. Kintu Donald Trump president boni baade Gulf of America tolottú lekí di félaiye Google Map or zoriya. Toi báiyain, yiánor mazé kamiyab óiye, noiya ham goijjé, fura duniyar mazé asé kamiyab no óiye, asé kucíc gorát asé, kintu yiánor mazé báiyain kamiyab óiye, tolottú Gulf of America lekí diyar mazé kamiyab óiye kiyólla Google, endilla Amerikar mazé de yián olla bóli Amerikaye zeén hoó eén gorí Google soledde, etolla Amerikaye zeén hoó endilla gorí Amerikar hotáre maniyóre yiánoré goijjé báiyain. Toi báiyain, arekkán ziyán asé, onoráre yián hoiyúm, ar kessú guragara asé, iín hoiyúm. Toi arekkán ziyán onorá zibá dekór, ibá óilde Pope Francis, ibá óilde Pope Francis óilde báiyain, ibá óilde zibá Isai dórmo asé, Kiristan, onorá plus dekór, ei dórmo, sobse dhoóñr basá giyé de ibá uggwá, mane Pope Francis. Toi báiyain, ibá 2013 lóti foijjonto, e foijjonto ibá Pope Francis hísafe asé, ibá giyé de macót mane mara giyé báiyain. Ibá mara zai baade báiyain, zibá Donald Trump asé, ibá nize baade post goijjé de só báiyain. Pope Francis zendilla, endilla ibá social media r torfóttu ibá nize baade keéngorí giya goijjé só báiyain. Toi ibár torfóttu báiyain ki Pope yián dhoóñr sual uththíl koumot, mane endilla ze public asé, tarár torfóttu ki Donald Trump or torfóttu ki endilla Isai zin ki asé, dórmo asé, dórmor ebbe sobse dhoóñr zibá Pope mana za. Isai dórmor e Pope bointo mon hoór fán hoiyóre dhoóñr media r mazé yián cover goré, Al Jazeera óite bout news channel mazé dekkó de, táit fare saiyó de. Toi báiyain, yián ekká de ibár óito fare aijjó, kintu yiánor babot ar honó hotá hoó no za ki Donald Trump or torfóttu ki Pope Francis ó bointo mon hoór niki. Noóile ibár nize baade Twitter account zibá asé, social, ibár torfóttu yiánor tulonor motolob ki? Yián ekkán dhoóñr, toi ibár torfóttu ibá yián ó bointo mon accíl, kintu báiyain onoráre ei report yián mane yián hoilé giyé de hailla báiyain. Zibá Pope mara giyé de, giyé de macór mazé. Toi Pope zibá, Isai zibá asé báiyain, Kiristan ebbe dhoóñr Pope mana za, ítara uggwá basí raké. Toi ibár mazé giyé de macór mazé onorá eçé hottú zibá dekór, ibá mara giyé ibá accíl. Yar baade báiyain areggwá boinné. Toi báiyain, onorá hoóidde eçé hoór zibá asé asól zibá Pope Francis asé, ibá mara giyé, yar baade Donald Trump yián post goijjé. Toi maincór torfóttu hoóidde mane Donald Trump or torfóttu endilla Pope ó bointo mon hoór niki ekkán sual uththé. Yar baade mane zibá areggwá noiya, ibá basí félaiye báiyain, Pope basí félaiye ehón, already giyé de hailla basí félaiye. Pope zibá basí félaiye, ibá onorá sóbir mazé dekór de yián óilde báiyain, onorá Pope zibá asé, onorá mazé zibá dekór manúic, ibá óilde Pope basí félaiye ehón de ibá, endilla Isai dórmor mazé ebbe sobse dhoóñr ibá báiyain, ibá hailla baiccí ibáre. Toi báiyain, ibá asóle ekkán, yián ekkán báiyain, ere, ibár mazé ekkán hóbor uikse, báiyain, report or mazé leká asé, só, onorá Hamas torfóttu báiyain, ibáre congratulation zanai báiyain, Pope ibáre. Kiyólla báiyain, zibá Pope mara giyé de asé báiyain, onorá eçé hottú dekkó de asé. Ibár torfóttu báiyain, beca beci báiyain, mana goijjé ar beca beci endilla Folostinor Gazar manúicor support ot hotá ókkol hoiyé báiyain, hás gorí endilla zin Kiristanor giya asé, Pope zibá asé, foila mori giyé de ibár torfóttu beca beci Israelore mana goijjé, fura duniyare beca beci hoiyé Israelor hamla iín bondo goríbolla buli ore, kucíc goríbolla buli hoiyé báiyain. Kintu báiyain Pope zibá ya boinné báiyain, ibár torfóttu báiyain hoiyé, boni mottor Gazar babote hotá ókkol hoiyé báiyain. Toi báiyain, zibá mori giyé de asé báiyain, ibár torfóttu ekkán sobse dhoóñr jinis ki hoór no báiyain, ibá moribar cómot ibár torfóttu ekkán gari accíl báiyain. Pope ibá solafira goitté de ekkán gari accíl, gari yián guñçare Gazar mazé di félaibolla hoiyé. Gari yián tuáñra Gazar mazé di félaiyó, ei gari yián Gazar mazé ambulance hás goré de, mane manúic ókkol, mane endilla ambulance hísafe estemal gorí fare fán, ar ei gari yián Gazar mazé di félaiyó, Folostinor mazé di félaiyó, engori Pope zibá mori giyé báiyain, ibá moribar agottún endilla Pope or lamta zedún endilla gura gura Pope ókkol asé, Kiristan, endilla Kiristan dórmor, endilla, buijjón né, endilla dhoóñr Pope ókkol asé, ibár lamta zedún asé báiyain, bekkúnore hoi giyé báiyain. Ibár gari yiánore mori giyé de, ibár gari yián ibár nize baade hoiyé de, endilla Gazar manúic ókkolore di félaibolla buli ore. Ambulance hísafe hás goríbolla buli ore, ibár niyotor mazé mane ibálla suafor ham óibolla buli ore, ekkán bála ham endilla óibolla buli hoiyé de báiyain. Toi báiyain, endilla Donald Trump or aijjó kintu Pope boni giyé. Kintu yián ehón Donald Trump kamiyab no óiye, kamiyab óiye de hon báiyain, Gulf of Mexico re Gulf of America lekí diyé tolottú, ekkán kamiyab óiye, Canada re log no fa, Greenland re asé kobza gorí no fare, kucíc gorát asé. Kintu báiyain, endilla arekkán kucíc goijjé de yián óilde, Irane nuclear hásil gorí no fara, yián kucíc gorát asé. Ar dui lombor or mazé Gazare kobza gorí furafur, endilla Gazare ki goríbolla, hotel kúli félaiyoré, endilla Israel de Amerikar solaibolla buli ore, endilla Donald Trump or kotá yián o asé de yián gorí no fare, sirif ekkán gorí faijjé de Gulf of Mexico re Gulf of America gorí faijjé. Aró tin sair gán zin dream loi asé foijjonto fakkar, zin asé foijjonto báiyain kamiyab no óiye. Tuáñr kamiyab óiye de kiyólla, Google nizor decór bútore Google loi boi táikke báiyain, toi kamiyab no bone. Toi báiyain, Donald Trump or babote eddúr eriya. Inde onora hoiyí de indi toi báiyain, onorattú video bála lage de video share gorí hámaká ar bái sai fare kucíc goríba. Toi báiyain ibá hóbor no, onorar ibá facts, mane Donald Trumpor hálot zin inor babote hoiyí de. Toi báiyain video gán mazé honókkan bec kom óile onora aró zano de óile añí hoiyí dim bade onora comment ot hámaká hoi aiba, no yián endilla no, yián endilla yián hoiyóre hoi aiba. Toi báiyain comment hámica kúla. Illa illa comment box báiyain hailla hóbor tuli, furu hóbor tuli, kessú hóbor mazé báiyain maincé beca beci endilla fake news tuli hoiyóre hóbor ókkol mazé illa giya goijjé, comment goijjé, toi cúkuriya báiyain. Toi báiyain añí ekkán onora request táibo de, onora hoidde añí hóbor zin hoi báiyain report ókkol muúntu dir. Toi báiyain ziyán fake news onora hoór, onora zodi fake añí hoidde zodi misá hoódde óile báiyain sóiyi ziyán asé báiyain yían comment ot hoi aiccó, yían endilla no, yían endilla. Toi báiyain yían óilde onora zanai dide. Toi báiyain añár gánor fake hoiyóre onokkán dahái no don mane onor gán fake hoódde añár gán no. Añí to onora dahái dir. Endilla onokkán dahái de añár gán fake banaibálla buli, onora dahái no diyóre añár gán keéngori fake banaiba. Toi etolla báiyain onora sai siti ekkán comment goríba háziri. Zendilla comment goijjé de báiyain asé, aijja noiya gorí comment goijjé de, ar age age fottí din comment goijjé de báiyain asé, zuna aiccí foijjonto ar illa ar tarif goré báiyain beci bála lage. Ekkán jozba ari báiyain ekkán uzai doni riba. Ekkán hamor mazé báiyain ekkán tarif goille ekkán jozba bare ar ki. Toi Rohingya báiyain saiba support gorí saiba, bála bála gorí comment goríba, tarif goille ar ekkán bála lage, aró goríbolla buli arzu lage báiyain cúndor gorí gorí. Toi báiyain zun comment gom fake news on hoi, inor báiyain guccá óiye de no, cúkuriya báiyain, ze zetará hoi cúkuriya. Toi báiyain saiba cúndor gorí share gorí support gorí saiba, bos eddur. Fottek báiyor dilor bútottu cúkuriya. Comment zilla goríba goró, añár bútottu dilor bútottu cúkuriya báiyain, onora Rohingya báiyain, añío Rohingya. Bekkún Rohingya báiyain er bútore. Toi báiyain onora buzí faijjó buli acá gorí, toi báiyain video gán aijja eddur céc gorí.